Djadumingu último e pueblo di Venezuela masalmente a akudí na urnanan elektoral den e elekshon presidensial. Na Aruba tambe nos tin mas o ménos 1300 i piko votadó registrá i poko mas ku 500 di nan a bai vota. Na Aruba mi a bisa ku tur kos a kana nètjes djadumingu i pa esaki mi ta gradisí tur esnan ku a hasi uso di nan derecho di voto i konsulado ku a perkurá pa tur kos a kana bon. Lamentablemente, despues den oranan di atardi i anochi i despues pa ku e resultado a bin hopi polémika ayanan na Venezuela. I meskos ku e komunidat internashonal tin duda si e resultado publiká ta reflehá e realidat di e votashon i komunidat internashonal, i den esaki Aruba i Reino tambe, ta pidi pa transparensia. Mester kunsa ku bisa ku e boluntat demokrátiko di e pueblo di Venezuela mester wòrdu respetá. I akinan na Aruba i den Reino nos ta hopi preokupá pa e desaroyonan desde djadumingu anochi i nos ta uni na komunidat internashonal di hasi un apelashon pa transparensia kompleto den e proseso di elekshon i den maneho di e resultado. Pa loke ta Aruba nos ta preokupá i nos ta sigui hopi di serka i ku hopi alerta e desaroyonan di ultimo oranan na Venezuela. Aruba tin e frontera ku Venezuela será kaba souiso te fin di ougùstùs. Esei tabata un desishon ku nos a tuma tres luna pasá kaba. I tanten ku no tin stabilidat na Venezuela, e ta bira difísil pa kontemplá pa habri e fronteranan aéreo ku Venezuela. Pues nos ta èkstra alerta i di kinan mi ke pidi un biaha mas na henter e komunidat na Aruba pa nos tene kalmu, pa nos ta trankil. Aruba ta un pais ku ta biba di turismo. Nos ta biba di e servisio ku nos ta brinda nos bishitantenan. Na Aruba nos no por tin espasio ni pa turbulensia ni pa intrankilidat. E situashon na Venezuela no ta un situashon nobo, e ta un situashon ku ya di dia, promé dia den nos gobernashon na 2017 e tabata ta un problema i el a sigui ta un problema i no ta algu ku nos por solushoná desde Aruba. Pero por fabor pa mantené kalmo i trankilidat akinan na Aruba. Nos ta hopi preokupá pa e situashon di esnan ku ta biba na Venezuela na e momentonan aki ta pasando aden, di e situashon interno den Venezuela i nos lo sigui monitoriá, nos lo sigui ta alerta i lo mi kier pidi pa nos tur uni den orashon pa pronto bin un solushon na e situashon akinan na Venezuela.